Semua komiti pengatur penusah ngenyit ba sitak enggau pelilih menua dipinta nyikap diri bejalaika pengawa nyerumba hari kemarau. Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS Datuk Amang Douglas Uggah Embas madah maya tu adap utara Sarawak benung napi gaya hari nya ti ngujungka penanggul ai nyadi ba beberapa bengkah genturung pendiau. Ketegal nya, iya minta semua komiti sida ulih ngatur pengawa ke patut nyengkaum nganjung bekal ai ngagai genturung pendiau ti napi penusah suntuk ai. Iya bejaku munyi nya nengah siti penerang media hari Empat.